Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Lah, tumben lu Ing kagak nyelot. Kagak wer, udah seminggu ini. Makanya gue bete banget ini kagak nyelot-nyelot. Lu ada duit apa itu? Buat depo. Bete banget kok wer. Buset deh Ing. Orang mah kalau bete jalan-jalan ke puncak, ke pantai. Lah ini main slot. Iyalah wer. Jalan-jalan mah kagak ada sensasinya wer. Emang main slot ada sensasinya apa Ing? Ada lah wer, sensasional. Buset dah. Ada kagak itu lu duit? Kagak ada Ing. Gue lagi nggak megang duit. Kemarin kan lu pinjem, belum lu ganti-ganti. Ya ilah makanya dibiasa segala utang kemarin. Yang lalu mah biarlah berlalu wer. Lah, utang mah kalau belum dibayar, belum berlalu Ing. Ya udah ntar gue biayar kalau maksuin. Ngomong-ngomong, ini hari apaan ya wer? Hari Minggu Ing, emang apa? Biasanya kalau Minggu mah ada gratisan member wer. Gue cek dulu dah. Tuh kan, ada gratisan. Berapa yang gratisannya? Goceng wer. Yah, dah lah Ing. Modal cepet aja lu kalah mulu, apalagi goceng Ing. Double ya, asal lo tahu ya. Hari keberuntungan gak ada di kalender. Siapa tahu hari ini gue beruntung. Tapi lu harus tahu juga Ing, kalau hari apes nggak ada di kalender. Siapa tahu hari ini lu apes. Udah lu doain gue aja wer, biar maksuin. Buset, main judi mah kagak boleh didoain Ing. Ya udah kalau gitu sumpahin gue wer. Ya udah gue sumpahin lu, biar lu maksuin Ing. Nah gitu dong, kan gue jadi semangat ini. Ayo Ki, petir Ki. Udah lama ini kagak disamber petir. Ayo Ki, kasih petirmu Ki. Petirmu adalah keindahanku Ki. Buset dah, kaget tuh gue wer. Kali 500. Terus Ki, terus kali 200 Ki. Gue demen nih begini nih. Akhirnya maksuin juga wer. Apa gue bilang wer, ini hari keberuntungan gue wer. Itu berkat sumpah gue Ing. Yang enak duitnya kita apain ini wer? Buat bayar pinjol aja Ing. Buset dah, pinjol ilegal mah kagak usah dibayar wer. Dia kan rentenir berkedok aplikasi wer. Ya juga Ing. Mendingan kita ke diskotik aja wer. Ntar kita nyewa cewek dah di sono. Buset dah, duit haram dipakai buat maksiat. Dosanya mah double. Ya ilah sekali-sekali wer. Sekalian gue mau ngetes Rambo gue nih. Masih gagah apa kagak dia? Buset dah, Rambo siapa Ing? Ini burung gue namanya Rambo. Lah, berarti punya tembakan brodok Ing. Punya lah wer. Dia kalau udah di dalam ngeluarin tembakan brodok wer. Ayo dah Ing, gue juga mau ngelatih John Cena ini. Buset, burung lo namanya John Cena wer. Iya dong Ing. Ngeri banget di Smackdown gue. Ayo dah kita kemon. Mbak, kita mau nyewa cewek nih. Yang umur 20 ada nggak? Maaf ya bang, yang umur 20 udah kosong, udah dibawa om-om semua. Buset dah, cewek zaman sekarang mah doyan banget om-om ya. Terus adanya yang umur berapa mbak? Adanya umur 35 sampai 45. Buset, itu mah nenek-nenek mbak. Buset, jangan deh Ing. Masa kita minum susu basi? Kita ada kok karyawan VIP bang, tapi harganya lebih mahal. Kagak apa-apa mahal juga. Yang penting goyangan aduhai. Kalau yang ini tidak usah diragukan lagi. Semua goyangan dia bisa. Dari goyang ngecor, goyang ngebut, sampai goyang doser keduk. Pokoknya gak bakal kecewa deh. Tapi bodinya kayak ayam Bangkok nggak mbak? Ini mah bukan ayam Bangkok lagi bang, tapi ayam Thailand. Udah jadiin Ing. Pengen jajalin ayam Thailand gua. Ya udah mbak, kita booking yang itu. Bentar ya, Markona, Markona. Iya mbak. Ini ada yang membooking kamu. Ih serem. Yaudah, ayo ikut. Ayo mas, belai aku. Ayo mas, belai aku. Sudah lama aku tidak dibelai. Wer, bagaimana ini mulai nah? Katanya lu pengalaman Ing. Gue grogi wer. Udah buka baju aja dulu Ing. Buset dah wer, kok biar tangan wer. Wah iya Ing, malah hitam banget. Buset dah, ini mah Bianci wer. Kabur wer, kabur. Woi, mau lari kemana lu? Lu belum bayar lu.